yw Brawslin 55 a dyma fi yn chwarae Rocket League efo Iwan. Yep. Dwi ddim yn chwarae efo car yma lot, ond dwi'n trio cael car arall. Fi'n barod i cael o'r enw Sweet Tooth. Ti angen chwarae gêm gyda pob car. Sa'n gwybod os ti angen ennill, ond ti angen chwarae gêm gyda pob car. A wedyn ti'n fel collecto car o'r enw Sweet Tooth, mae'n fel van. Wel, sa'n hoffi lot, ond Mae sy'n neis i ddim cael blank space byd sy'n trio neud customers. Ydych chi cael hetiau ar Sweet Tooth? Na, mae ddim ond un het. Hwna yw Sweet Tooth. Het Sweet Tooth. Mae het fel... Mae het, mae boost a mae topper. Na, ddim topper. Decal. Safiad. Mae skin specific. Okay, Ian. A ni yn barod i concedo. Barod i colli gol. Na i bod yn gol, achos ti'n dweud bod car yma'n dda iawn am bod yn y gol. Mae bach yn dda yn y gol, a mae bach yn dda am aerials. Nes i chwarae gyda fe ddim hir yn ôl. Na i bod yn gol. Na, fe'n ei bumpo fi! Fi wedi bolo fe. Fi wedi bwrw fi mewn pill. Dwi'n gwneud dim byd. Dwi'n driblo fe, oce. Fi'n really driblo fe, Un. Ydy hwnna'n competitive? Ydy. Na, di. Ar ôl hwn wneud, competitive. Hwnna'n eitha dda. Fi'n gwybod. Mae'n eitha dda, actually, ond mae just fel, mae ddim yn really popular. My! Nhw di miso. Na? Okay. Sa'n dda iawn ac Rocket League. Fi'n pro, ond fel fi bach yna. Dim ond... Fi'n semi neu semau. Hanner pro. Fi'n chwarae'r pill mwy. Pill fi'n chwarae'r gêm mwy. Jeez, sut i pill yn swnio fel gêm? Na. Mae'n dda am reversio y car yma. Dda am fel... Redirecto fe. Sorry. Fi ddim fyna. Na. Mynd o. Unlucky. Dyna pan dwi ddim yn dda at Rocket League. Skipio fe, boy. Mae'n ddim yn ofyn skipio. Na i mynd. Dyn ti. Fi ddim ar bull cam. Na'n concentrate. Fi ddim ar bull cam. Come on, fi'n mynd i bwrw e. Fi methu gweld o. Sorry. Ti'n mynd. Na defendo. Na, nhw wedi cael head start. Hwna ddim yn mynd. Dyna be fi'n trio gwneud. Johan. Be? Hwnna'n dda, Johan.
Cwi chi gweld sa'n chwarae Rocket League? Oh, bron. Oh, na. Oh, yes. na, ma' hwnna ddim dda. Ma' hwnna ddim neis iawn. Ie, mae yn dda. Oh, ma' hwnna'n dda. Wait. Fi angen... Oh, na. Wait, fi angen cael boost. Oh, na. Oh, unlucky, sorry. O fi ddim efo boost ar ôl. Fi angen cael boost nhw, achos fel... Fi ddim efo boost ar ôl. Mae'n mynd. Dyna beth sy'n digwydd boost. o'r amser. Mae'n mynd i bownsio off. Mae bwrw Oh! Fi angen mynd o. Na, fi eisiau gweld beth yw nhw. Nhw veteran, dyna pam. Semi-pro a veteran. Mae semi-pro Dyna ddim pam. wedi gwneud lot. Veteran wedi scored 5 gol! Gosh, right. Hwn yw'r warm-up game. Ar ôl hwn... Na, ar ôl hwn, neud yn ranked, a wedyn chwarae competitive. Oh my god. Mor dda. Unwaith eto. Mor dda. Unwaith eto. Sa'n credu fi'n bod na. Na cael e. Actually, na, ti'n cael e. Actually, na, neb yn mynd i cael e. Oh, phew. Actually, dwi'n efo Ti'n mynd te o'i fan hyn. Okay, yeah, ti'n. Dwi'n efo te. Te, Okay. okay. A bit of a dead and twist in the toe. Hwah! Hwah! Na cael e. Hwah! Hey. Na! Oh! Yes. So ni'n mynd i sgorio 4 gol mewn 23. Na. Oedd e bron di bwrw edrych. Ond os ni'n sgorio 4 gol pam ni'n dechrau... Bydd hwnna'n miracle. Byddwn ni yn y comeback kings. Yeah. Bydd hwnna'n gwb. Hwnna ddim yn mewn. Ond hwnna yn. Be di anyway? Ghost Recon Ada. Really? Hwnna'n y worst name. No offense, ond hwnna just ddim yn dda. Yeah. Ti'n mynd. Okay. Neu ddim. Mae'n mynd i miso. Yeah. Looks for words. Oh god. Na, ddim. Byth yn mynd i mynd mewn. Oh, yeah, na, come on. Bydde fe di bod off a while, bydde fi di trio sgorio. Ydyn nhw'n mynd i symud? Fi di cael Champions Crate 4, yes! Pryd fi'n cael keys, fi'n mynd i cael blast. Fi yn barod efo CC3. A CC4. Paid neud competitive eto, chos ni angen warm o lan. Look. Oedd yn hwnna. Felly dwi efo 2 ar ôl. Na gwneud hwn. Tries to see what else there might be hidden inside. Look. So much. Ma hwnna'n nice. Iawn, na i gwneud. Oedd hwnna yn doubles, ddim competitive.
Fi'n gwylio'r screen. O na! Mae yna fel amser tu ôl. Am chi'n gwneud e. Fi'n gwylio'r screen. O na! Mae yna fel amser tu ôl. Ie, ti'n fel... Ie. Ti'n fel, fi'n gweud rhywbeth a ond ti'n gallu clywed e eto. O, na, wait. O, ti mewn y gêm? O, sut ydw i mewn y gêm? O, dwi mewn y gêm! O! O, na, fi wedi baisio fe mewn ti. Fi wedi sgwr 1-0. Hwna ddim yn that bad. A mae Paul di rage quit o. Na. Nhw rookie a semi-pro. Dylen ni gallu gwneud o. Fi wedi bwrw hwnna. Dwi'n bwrw te. Fi wedi bol o fe. Oh my... Fi nawr bol o dau o nhw fel... O na! Na! Na, oedd hwnna'n fi ddo. Oedd wedi bwrw fi nôl af edrych. Na, edrych. Edrych, a last cheeky touch. Oedd hwnna'n mynd mewn. Whoops, so fi fod i defend on. Oh my... Ddim di gweld efo na. Fi pill. Oh! Fi mewn ball come on. A fi dal yn gallu gweld y pill am rhywbeth. Gosh. Ni ddim yn hapus gyda fi. Oh! Na! O ti di gorffen e? Oh, Jesus. Lle wyt ti on? Fyna. Mae'n mynd i mynd lan. Oh gosh, hwnna'n lan. Hey, no! Yes. Oh, na. Hwnna. Sabiad pwy. Sabiad pwy. Bwrw e lan. Dynti. Sylwi di miso hwnna. Edrych fain bad. Hwn yn example fain bad fi yn. Yeah. Hwn yn fain terrible fi yn af y game. Fi yw'r un sydd yn dda. Decent. Fi ddim yn incredible, okay? Fi ddim yn incredible lag. Incredible lag. Bwrw eto. Na, O na, mae'n mynd i bwrw lan. Mae e mynd i bwrw... Yey! Mae'r event yn bron yn mynd i dechrau. Ie, o fi a Ioan yn gwneud... Creu event. Os ti eisiau join fe, just join fe. Mae hwnna ddim fi... Mae'r event yn Ni ddim yn dod o fod be mae event yn neud, so just please gweud. Pubs gweud be mae yn. In the comment section down below. No! Oh. Sorry. We ddim yn concentrate on that. AC, beth ti'n neud, Tom? Ti'n iawn, o ti'n fawr gwneud o rhywbeth? No, oh. Hwna gyd yn bai fi. Ond fi ddim... Mae'n mynd. Event started! Yay! Please gweud be mae event. Fel, sa'n gwybod be mae event. Tom ddim yn gwybod be mae event. Ni yn gwybod be yw event. Na! Fi efo ddim boost. Hwna gyd yn bai fi yn dyri e. Na, fi efo 72 boost. Oedd y ti.
Sut o'n nhw wedi neud? Ni'n chwarae gêm arall o hwn i wom o lan. Ia, a wedyn bydde fi ar Sweet Tooth. Sut? Bydde ti? Ie. Achos... Gwn! No! Oedde ti wedi gweld shot hwnna? Na. Fi'n safio fe. O, fi'n trio cadw e lan, fi bron sgorio. Fi'n safio hwnna gyda ddim boost. Odd World Moloch. Iawn. Oh my... O, rookie di sgorio 4 gol. Iawn, sa'n offi'r cym am eto mai. Look. Felly... Looks for words. Felly, dwi'n mond angen un mwy card, sef backfire. Mae'n edrych mor funny. Na. Dalen. O ti eisiau treasure boost fi, neu ti yn barod efo fe? Fi yn barod efo hwnna. Fi eisiau boost. Just gweud, hwn yn byd mae Sweet Tooth yn edrych fel. Ie, fi'n gwybod beth mae'n edrych. Bo? O ti dangos a wir yn gyflym? Na? Ie. O fi ddim eisiau chwarae gêm gyda fe, as mae gêm just ddim oedd fel. Oedd wedi mynd... Ti fyna, really yn gyflym. Hanner eiliad. A screen fi oedd e'n pretty long. Hoops, okay. Love you, achos mae'n dda am aerials. Ie. O, fi bron di sgorio. Ie. Fi'n lyfo'r dechrau. Ond yr unig peth yw, dyled ti cael full boost. So ar y dechrau, ti'n efo lot o boost. Fi'n meddwl fi wedi safio shot, fel safio fe ar hoops, fel then drop o fewn a fi di... Ne. Na! Na. Oh my... Ti beth ti gweld rumble ar hoops? Na, ydych chi gwneud hynny? A John's Amman di wneud e. Oedd e mor manic. A nhw di wneud e so oedd y power-ups yn really powerful, so fel Magna yn OP, a oedd Tornado, literally. Kill him in mental! Da iawn. A beth yn mynd mewn. Fe i trio cael e fel cheat touch. Na, o fi meddwl oedd hwnna mynd i mynd mewn. Sa'n i chwarae hwt am amser hyd. Na fi. Da iawn. Dwi'n eitha dda efo hoops. Spaghetti Ie, hoops. a fi sy'n hoffi aerial. Wel, fi'n hoffi hoops achos mae pêl yn bouncy. A pethau. Iawn, ti angen double jump efo mewn. Dyna sut ti'n gwneud e. Ti'n Gwneud chwarae be? Rocket Labs? Be di hwnna? Mae Rocket League. Mae'n mapiau. Nhw wir yn gwahanol i... Diolch. Nes i O fi gweld. gyd ar ben fy hun o fi fe. Iawn, os oes ti di hita hynna. Wel, maybe. Ti beth ti gweld rhywun yn neud air dribble ar hwn? Mae'n fel rhisio i air dribble o fe. Mae'n really hawdd achos mae'r gol, wel mae'r hoop massive. Felly mae'n hawdd i air dribble o. Iowan, ti'n iawn fyna?
Yeah. Oh no. But I've been around. Yeah, my end. No, my them. Yeah, my end. Madrid Ben. Yo, Nyman. No, please. Don't even dame. Nah. Set your big out. Nyman, trust me. Oh. Fi'n credu nhw'n di neud montage o goalkeeping ar hoops. A nhw'n really dda amdano fe. Wel, nhw'n really dda am e. Os chi'n hoffi y fideo, cliciwch y botwm hoffi a tanysgrifio. Os chi eisiau mwy o peth fel hyn, tanysgrifio i gweld... Ydy tanysgrifio chi'n meddwl? Subscribe! Oh, okay. A... os chi eisiau gweld gêm arall, neu rhywbeth... O, ma' hwnna ddim yn mynd mewn. Just mas. Os chi eisiau gweld gêm arall neu rhywbeth... chi eisiau gweld fi'n chwarae, dwedwch yn y comments. Islay! Dwi eisiau gweld ti'n chwarae. O, dwi wedi gwneud e. Dwi wedi cael sip. Dwi bron wedi cael e then. Accident. Oh, savage. Edrych, ond hwnnw. Na cael e. Na, I cael e. Oh! Yo! Na! Oh, no! Oh! Come on! Come on! Oh! You won! It's hwnna'n maf, hwnna'n. Come on! Oh! Really? Psionics, ti'n mynd i neud hwnna? Oh, mae'r gêm hwn di torri. Sa'i mewn nhw wedi. Yeah, achos fel gol ti'n sit. Neti oedd hooty. Hoops. Hoops! Spaghetti hoops! Severus. Hwysio! Rwylan? Oedd yna'n aerial hefyd. Oedd e ddim yn mynd mewn, o fi'n trio cael e mewn. No. Os o fi di safio fe... Cadw e lan. Bydde di mynd mewn. Wel, da iawn, ni di ennill nawr. Ni'n gallu chwarae normal a wedyn ni... Sa'n gwybod pan fi equiped o Hypernova? Oh yeah, fi di equiped o Hypernova blue car fi. Yay! Sa'n offi'r antenna i Sweet Tooth? Yeah, man than that. Yeah. Un fi'n glas, edrych yn un fi'n glas. Mae gen i'n gwahanol. Wait, na. Fi hi 9 y lliw. Aros. Pob tro ti'n mynd arno fe, wel, pob tro ti'n mynd arno fe, mae'n... No, lliw. Dwi'n mynd i defnyddio car hwn nawr. Octane. Aros. Dwi ddim eisiau'r antenna. O, ma' hwnna ddim yn antenna. Ma' Does dim hwnna antenna. efo'r car. Mae clown efo'r car. A mae'r wheels efo'r car, a mae'na boost, ond mae ddim yn really special boost. Mae'r boost yn just normal boost. Mae'n yr un, yeah, mae'n yr un standard.
Right. Switch on game. And you're gonna competitive. Yeah. Oh, sorry, grenade. Hi, funny, thank you, Carol. Hot Wheels DLC drops February the 21st. Come on. I'm moving really slowly. Beth yw e heddiw? Fi'n credu ma'n yr... Wait, fi'n credu mae'n yr... Ma'n yr 12. Oh, yeah. Naw mwy diwrnod. Oof. 2 rest. Ma'n ddim yn neis o gwbl. Oh na! Sa'n offi chwarae efo. Falle dwi yn. Oedd hwnna mor hawdd. O fi heb un o'r boost o. Edrych yn fel... Maen nhw'n pros. Mae'r ddwy o'n nhw'n pros. Ti'n gallu mynd. Beno! Mae Sweet Tooth mor... Oh! Ti'n defnyddio fe? Ie, sa'n offi e? Sa'n wir yn offi e? Ie, mae fel Merc, ond mae'r Merc yn mwy gryf. Fel, mae Sweet Tooth bach yn vicious. Os ti'n deall be fi'n meddwl, mae fel steel car. Mae'n steel. Mae allan o steel. Ddim o'r gryf. Ioan. Round nesaf. Bod yn Sweet Tooth hefyd, ond cael yr un lliwiau. Felly ni'n edrych o'r un peth. Na, ddim sweet. Sa'n mynd i defnyddio'r fel het, neu'r... Fi'n mynd i... Wait, falle fi angen defnyddio'r het. Na i trio neu so fi ddim angen gwisgo'r het, neu'r... Be, fel y clwb? Ie, na i trio neud e so fi ddim angen. Fi angen. Mae'n mynd i slow car nawr. Na, mae wir yn gyflym Sweet Tooth. But yeah. Fi ddim wedi defnyddio fe unwaith yn mewn fel free play. Mae'n eitha gyflym. Oh! Fi'n sawdio fe! O ti'n ei bwrw e mewn I fi a fi'n cael baisi. Yn syth. Do you know gold? Do you have a... Bwrw e lan, os ti'n gallu. That's funny. Mae Sweet Tooth yn eitha dda. Sabio fe! Fi'n cael epic save. Person yna di... No! Pa ti'n neud? Be oedd y person yna di neud? O'n nhw di... Fel oedd fi efo spikes ar, o'n nhw di cymryd y pêl off fi, a smasho fi mas o'r... Spikes? Ti'n chwarae Rumble? Ie, dwi'n gwybod, ond fel bydde fi efo spikes ar. Ie, safio hynny. Safio hynny. Oedd e di cyffwr fe? Na, edrych. Fi'n swero oedd e di cyffwr. Edrych. Ie, oedd e di bwrw e fyna. Oedd e di bwrw cardio, oedd e di bwrw e. Na i mynd. Ti'n mynd. Neu ddim. Not.
fi'n lyfo'r het am sweet tooth. O fi jyst yn edrych ar iPad fi yn gwylio fe. A pryd fi di sgorio, pryd ti di glanio ar y llaw. Fel oedd e het i wiglo. Oedd e fel wiggle wobble, fel jelly. But right now. No, ti'n cymryd hynny! Oh! Mae'n dal y jeep yn y fan. Oh, it's such bad news. Nawr dwi'n meddwl amdano fe, mae'r het yn sweet tooth yn eitha doniol. Doniol? Oh, No. Mr. Min... No. O hyd. Lemon. Mae sweet tooth yn dda am mynd lan, a mynd dda am aros yn gols. Dyna beth sy'n dda. Fel outfield a goalie. Ie, ond yr unig peth yw... Nice. Yr unig peth yw, so chi equipo yn rhywbeth arno fe. Ie, hwnna beth. Ti'n gallu neud fel unrhyw mystery decals, neu fel, ie. Yr un na, gyda Batmobile, ti'n gallu neud mystery decals. Really? Yeah. Oh yeah, bydde... Say. Nah. Oh, Diane. Really. That's pretty powerful. Eisiau... Oh! Nhw di forfeit o. Fi sy'n mynd i edrych ar top 10 heti. Dwi wedi cael rubber ducky. Drive club. Fi cael drive club. Aros. Right. Ioan, Ti eisiau fi defnyddio sweet tooth? Na, Ioan, i gorffen y stream, Yeah. ti eisiau trade. Iawn. Dwi efo lot mwy o pethau. Na, beth wyt ti eisiau? Gai dot matrix. Be bydde ti'n rhoi iddo fe? Hwn. Na ddim rhoi rhain. Fi ddim Hwn. fi efo treasure. Okay. Ar di painted hat. Sut ydych chi'n cael pethau painted? Fel yna. O, ti'n cael look mewn crates. Hwna am dot matrix. Na. Mhm. Na i rhaid... Rhain. Am rhywbeth. Actually, na ddim. Na i rhaid rhain am rhywbeth. Gai'r Dragon Lord i, yr un Dragon Lord. Am be? Am popeth fi wedi rhoi lan fan hyn. Okay. Hwna i gyd am Dragon Lord. A y fuzzy skull. Yeah, skull. Okay. I'm gonna need honey. Diolch. Iawn. Iawn. Dyna ni am heddiw.
pawb. Tanysgrifiwch os chi eisiau gweld mwy o pethau fel hyn. A os chi eisiau gweld fi, os chi wedi hoffi y fideo, cliciwch y bwtwm hoffi. A os chi eisiau gweld pethau gwahanol neu rhywbeth, dwedwch yn y comments, hei Slane, dwi eisiau gweld neu mwy o Rocket League neu felly dyna ni. Hwyl fawr!